i dod ni yn fyw. Gobeithio bod pobl mas ma'n tiwn mewn. Ni wedi cael lot o ddiddordeb. A fel wedys i, ni'n mynd i wneud sesiwn bach yn hirach heddiw i chi gallu mwynhau am bach yn hirach. Ni'n mynd i wneud sesiwn heddiw, sef sesiwn ar anifeiliaid. Ydy pawb yn clywed fi mas na? Pawb yn clywed? Ar sesiwn yw anifeiliaid. Mae lot o anifeiliaid hyfryd y fi o gwmpas y stafell. A ni'n mynd i ddechrau off trwy dweud bore da, sut wyt ti? Bore da, sut wyt ti? A ni'n mynd i dweud da iawn, diolch o gobeithio. Thumbs up, da iawn, diolch, bore da. Barod, pawb yn gwylio. Heddiw yn studio newydd o'r un fi. Ni wedi bod yn brysur dros y weekend yn setio lan studio newydd i ni gael bach mwy o le a rhywbeth mwy pendant i ni recordio mewn. I chi sy'n ymuno am y tro cyntaf, mae dyn ni rhaglen mawr ar gyfer gweddill o'r wythnos. Mae dyn ni fori, mae dyn ni stori cyn gwely, a dydd Mercher mae dyn ni cyneuon o gwmpas y piano. Dydd Iau, beth sydd dyn ni dydd Iau? Beth i'n hofio? Oh gosh. Hwy am gerddi. Hwy am gerddi a di Gwener mae dyn ni stori yn ystod y bore. Nawr, nes i roi nodyn mas ddoi yn byty pethau adnoddau ni'n mynd i ddefnyddio yn ystod y sesiwn. A nes i weid yn byty cael sgarf. Nawr, os oes dim sgarf dych chi, allwch chi ddefnyddio unrhyw beth o gwbl yn y tŷ fel Christy neu siwmper i guddio o dan. So ni'n mynd i guddio dan y sgarf. Guddio dan y sgarf a weid pipo! Nawn ni drio ata barod. Cuddio dan y sgarf. Barod. Pipo! Unwaith eto. Cuddio, cuddio, cuddio. Cuddio, cuddio, cuddio. Pipo! Da iawn yn y gan nesaf ni'n mynd i weid, ble mae mami? Neu ble mae dadi? Neu allwch chi ddefnyddio enw chi hefyd, ble mae Mimi yw fy merch chi. So Mimi, a cuddio dan y sgarf a wedyn chi'n weid pipo! Mam yn dod i'r dan. Ni'n mynd i newid sgarf i, fi'n mynd i gymryd un pink am y gan. Gan ni fel, mae lot o liwiau hyfryd dy fi fan hyn. Da iawn. Barod, ble mae mami? Barod, cuddio dan y sgarf pipo! Pawb yn barod i cuddio. Ble chi di mynd? Da iawn. Ble mae mami? Ble mae mamci? Ble mae hi? Ble mae hi? Cuddio dan y sgarf, cuddio dan y sgarf. Pipo! Pipo! Ble mae dadi? Ble mae tadci? Ble mae e? Ble mae e? Cuddio dan y sgarf, cuddio dan y sgarf. Pipo! Pipo! Da iawn. Mawn ni chwarae pipo unwaith eto cyn i ni roi y sgarf nôl heibio am y darn yma. Barod, pawb yn cuddio, pawb yn cuddio. Pipo! Da iawn chi unwaith eto, pawb yn cuddio, pawb yn cuddio. Pipo! Dyna chi, da iawn chi. Wel, nawn ni roi sgarf heibio am nawr. Ni'n mynd i ddefnyddio nhw falle nes ymlaen hefyd. Na i jyst cymryd y cyfle yma, os o'ch chi moyn cael rhywbeth o shout-out nes ymlaen, jyst rhowch enw chi yn y comments a unrhyw emoji hoffech chi. A mae Tristan fy ngwri yn ysgrifennu enw lawr a na i wneud shout-out ar ddiwedd y rhaglen. So, yr hoff beth, ni'n hoffi wneud hwn yn sesiwn dod i mi go iawn. Sut mae'r tywydd? Sut mae'r tywydd? Gan i weld nes am munud o gael chi chi. Os unrhyw un yn gallu dweud comment i fi, sut mae'r tywydd heddiw? Fi'n credu. Nawn ni weid bod hi'n heulog heddiw, fi'n credu. Nawn ni weid bod hi'n heulog? Oedd hi'n hyfryd ddoe, ond oedd hi'n cyfle i ni fod tu fas yn joio gyda'n gilydd.
o'r corff. O'n i wedi gwneud hwn yn y sesiwn dydd Llun diwetha, ond falle nawn ni wneud hi nawr. Pen, ysgwyddau, coesau traed. Nawr, pwy sy'n gallu dangos i fi le mae'r pen? Da iawn chi. Be sy'n nesaf? Ysgwyddau, lawr fan hyn. Lawr i'r coesau mawr. A reit lawr i'r gwaelod, lawr i'r traed. Da iawn, a wedyn ni'n mynd i fynd llygaid. Clistiau. Trwyn. O, ceg mawr. Da iawn chi. So ni'n mynd i wneud pen, ysgwyddau, coesau, traed, pawb yn barod i fynd am mewn. Dechrau. Dwy'n anwyglo, barod, ni'n mynd i fynd i'r pen. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. A llygau, clistiau, trwyn a hyn. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Dyna ni'n mynd i fynd ychydig yn gyfer yma. Barod. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. A llygau, clistiau, trwyn a hyn. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Ydych chi barod i fynd yn gyfer? Barod. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. A llygau, clistiau, trwyn a hyn. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Da iawn chi. Ni'n mynd i fynd yn rili gyfer nawr, barod. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. A llygau, clistiau, trwyn a hyn. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Chi'n gwneud yn wych hyd yn hyn. Ni'n mynd i fynd nôl i'r llygau, clistiau, trwyn a hyn. Ond yn rili gyfer. Barod? Llygau, clistiau, trwyn a hyn. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Phew! Oh! Ydych chi wedi blino lan? Phew! Oedd hwnna'n dda, yn dde? Pawb wedi gwneud yn dda yn ymuno mewn? Roedd thumbs up i ni o'ch sydd chi wedi. Felly os ti dod mewn â enwau, fi'n mynd i roi shout-outs yng nghanol. A nawn ni gael mewn. Helo Cari, helo Griff a Lois, helo Ellen a Sara. Helo Arabella a Betsy. Helo Alice. Helo Hugh a Sean. Helo Curig a Silin. Helo i chi gyd, a diolch yn fawr iawn am ymuno mewn gyda ni. O'n i wedi dweud bod ni'n mynd i ddefnyddio'r sgarfs eto. Yr un nesaf yna, ni'n mynd i dysgu am lliwiau i gyd, a mae lot o liwiau hyfryd y fi, fan hyn. A ble arall ydyn ni'n gweld y lliwiau hyfryd yma? Falle yn lliwiau enfys? Falle yn lliwiau enfys? So mae coch a melyn, mae porffor dyn ni, mae glas a gwyrdd. Be yw hoff lliw chi? Be yw hoff lliw chi? Fi'n rili hoffi coch, fel Christy. Mae gyda fi Christy newydd, dwi'n ei mi hefyd. Christy newydd. So ni'n mynd i canu lliwiau'r enfys, gaf i roi'r un arall yma. Allech chi helpu fi trwy chwifio'r enfys lan yn uchel, barod. Mae gael lliwiau. Nawn ni chwifio nhw fel hyn, barod. Coch a melyn a fiolet a glas, porffor ac oren a gwyrdd. Dyma lliwiau'r enfys, lliwiau'r enfys, lliwiau'r enfys har. Da iawn, a chwifio nhw rownd a rownd. Da iawn chi. Mae'n gael rhaid
barod i'r yna eto. Da iawn chi yn ymuno fel yn hyfryd gyda lliwiau'r enfys a gobeithio chi'n canu'r hoff lliw fyna, a lliw un o hoff lliwiau ti yn rhan o lliwiau'r enfys. Wel, rhan o thema ni heddiw yw anifeiliaid. Mae lot fawr o anifeiliaid yn y byd. Mae lot fawr o anifeiliaid hyfryd yn y byd. Ac ani fel, mae'r un cyntaf ni'n mynd i siarad am yw, mae'n ddod yn agosach i chi, gallu gweld y ceffyl. Nei! Dyna fi. Nei! Da iawn. Hwn yw'r ceffyl. A ni'n mynd i'n fynd ar y ceffyl, clip-ti clop. Trot, trot, trot. A ni'n mynd i'n fynd lan i'r mynydd, lawr i'r cwm, draw dros y dolyg, bwm, bwm, bwm. Mae hwn yn mynd i fod yn digyfeilion, so dim music dyn ni am hwn. So, allech chi ganu'n uchel gyda fi. So fi'n clywed chi o rhywbeth. Dyma fi. Barod? Mynd ar y ceffyl, clippity clop. Mynd ar y ceffyl, trot, trot, trot. Lan i'r mynydd a lawr i'r cwm. Draw dros y dolyg, a bwm, bwm, bwm. Gyrru a gyrru, gyrru a gyrru, gyrru a gyrru fel y gwynt. Woo! Mynd ar y ceffyl, clippity clop. Mynd ar y ceffyl, trot, trot, trot. Lan i'r mynydd a lawr i'r cwm. Draw dros y dolyg, a bwm, bwm, bwm. Da iawn chi, nei! A dyma ni, tro nesaf, ni'n mynd i wneud can gyda'r offerynnau, so gewch chi nawr i gael offerynnau yn barod. Tres ti'n gallu dod offerynnau fi mewn hefyd? Drws nesaf, dyna ni. Cael offerynnau chi yn barod am y gan nesaf. Nei! Dyma Ned y ceffyl. Dyma ni, dweud alo i Ned. Helo Ned. Dyna chi. Ni'n mynd i wneud fwy o anifeiliaid yn Mhendyn. Ond tro yma, ni'n mynd i wneud offerynnau. A ni'n mynd i taro drwm. Yn swnllyd yn uchel iawn. Gan i weld, beth sydd yn ei fan hyn, mae dyn ni glockenspiel. Glockenspiel. Pwy sy'n gallu gwneud sŵn gyda'r offer yna, gan i weld. Swnllyd. So be ni'n mynd i wneud, fi'n mynd i weithio mas beth sy'n angen wneud gyda'r offer yna. Mae'n rhy ddilyn yn ofalus. So, taro'r drwm gan i wneud yn swnllyd. Gwrando arbennig. Ni'n mynd i daro'r offer yna. Yn dawel. Barod. A stop! A ni'n mynd i daro'r offer yna. Yn gyflym! A stop! Ar un ola, ni'n mynd i taro'r offer yna. Yn araf iawn. Barod, araf slowly, barod. Da iawn chi, a stop! Da iawn. Ni'n mynd i wneud can taro drwm yn swnllyd fel dim hwnna gan fel barod. Dechrau gyda swnllyd, pawb ar chwarae swnllyd. Taro drwm yn swnllyd iawn. Taro drwm yn swnllyd iawn. Taro drwm yn swnllyd iawn. Taro 1, 2, 3 yn swnllyd o'r sŵn. Yn gyda'n digyfeilion barod, taro'r drwm yn araf iawn, taro'r drwm yn araf iawn, taro'r drwm yn araf iawn, taro 1, 2, 3, a stop! Nawr cymerwch yr offerynnau i gyd, a nawn ni chwarae a chwarae a chwarae, a pan fi'n gweud i stop, ma'n chi stopio barod. Chwarae a chwarae a chwarae a stop!
Da iawn chi barod. Chwarae, chwarae, chwarae a stop! Unwaith eto tro la barod. Chwarae a chwarae a chwarae a chwarae a chwarae a chwarae a stop! Da iawn chi yn chwarae'n ardderchog. Nawn ni gael music, nawn ni eich penol, tweet, tweet, flap, flap, a shiflo eich penol. Dyna chi, wel dyna gwych, da iawn chi. A nawn ni mewn gyda'r ochr yna, nawn ni roed i un ochr am eiliad, da iawn chi. A nawn ni mewn, na chreu ni off gyda'r sesiwn anifeiliad gyda mynd ar y ceffin. A pa anifeiliad arall chi'n meddwl allan ni gan i can? Mae lot o anifeiliad yn dod. A mae Cyneuon am lot fawr o anifeiliad. Ar un nesaf, mae fe'n canu am lot o anifeiliad fferm. Am enw'r gan yw'r fferm Tad Cu. A mae rhaid y fi fan hyn ar y fainc yn barod i fynd. Pwy sy'n gwybod pwy hwn? Mw! Mw! Da iawn! Buwch yw hwn. Mw! Buwch da iawn. Nawn ni ddechrau off gyda'r buwch. Buwch di a gwyn yw hwn. Ni wend. Awn am dro i fferm Tad Cu gael ei weld. Awn am dro i fferm Tad Cu. I-a-i-a-i-o. Ac ar y fferm mae buwch di a gwyn. I-a-i-a-i-o. Gyda mw. A mw. Mw, mw, mw. Awn am dro i fferm Tad Cu. I-a-i-a-i-o. Awn am dro i fferm Tad Cu. I-a-i-a-i-o. Ac ar y fferm mae mochyn pinc. I-a-i-a-i-o. Gyda soch, soch, soch. Soch, soch, soch. Soch, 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 soch. Awn am dro i fferm Tad Cu.
Dyna ni cyd-erai barod. E-I-E-I-O. Ac ar y fferm mae cyd-erai. E-I-E-I-O. Gyda wwff, wwff, wwff. Wwff, wwff, wwff. Wwff, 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 wwff. Awn am dro i fferm tanci. E-I-E-I-O. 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 O, dyna ni yn fferm tanci. Wwff, wwff. Da iawn, fferm tanci. Pwy oedd wedi sbotio hoff anifal nhw yn ystod y gan yna? O'n i'n hoffi lot o'r anifeiliaid yna. Lot fawr o'n nhw, actually. Da iawn chi, na i wneud y shout-outs, mae lot yn dod mewn, so na i wneud nhw yn ystod y sesiwn. Helo i Steffan! Helo i Ella Becca. Helo i Rodri. Mae Griff. Helo i Gwylym. Helo Catriona, fi'n credu a Jessica yw hwnna. Helo i chi gyd, diolch am ymuno gyda ni. Helo, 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 dwyr i mi. Ni'n mynd i wneud rhagor o anifeiliaid nawr ar y bwrdd, gan ni weld beth sydd yn ni fan hyn. Mae dyn ni 5 crocodeil. Cynna i roi bwrdd lan o eiliad. Allech chi weid wrth fi, pa sŵn mae crocodeil? Pa sŵn mae crocodeil yn neud? O, yn snap, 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 snap. Gan fi weld chi'n gwneud snap, snap, snap. Snap, snap, snap. A gan ni weld sawl crocodeil sydd yn ni ar y bwrdd fan hyn. 1, 2, 3, 4, 5. A mae'r crocodiles yna'n mynd i nofio o dan y dŵr, a maen nhw'n mynd i fynd splash! A mae un yn mynd i fynd bob tro, gan ni gyda'n gilydd, barod? 5 crocodeil yn nofio yn yr afon, 5 crocodeil yn nofio yn yr afon, nofio ddyn o dan y dŵr, splash! Dim ond 4 crocodeil ar ôl 4, dyn ni, barod? 4 crocodeil yn nofio yn yr afon, 4 crocodeil yn nofio yn yr afon, nofio ddyn o dan y dŵr, splash! Sawl ti ar ôl dyn ni? 1, 2, 3, da iawn. Dim ond 3 crocodeil ar ôl, gaf i weld chi'n neud snap snaps. 3 crocodeil yn nofio yn yr afon, 3 crocodeil yn nofio yn yr afon, nofio ddyn o dan y dŵr, splash! Dim ond 2 crocodeil ar ôl, 2 crocodeil yn nofio yn yr afon, 2 crocodeil yn nofio yn yr afon, nofio ddyn o dan y dŵr, splash! Sawl crocodeil sy ar ôl? Dyna iawn, 1 ar ôl, dim ond 1 crocodeil ar ôl. Barod? 1 crocodeil yn nofio yn yr afon, 1 crocodeil yn nofio yn yr afon, nofio ddim o dan y dŵr, splash! Does dim 1 crocodeil ar ôl. O, ble maen nhw wedi mynd? Maen nhw wedi mynd nofio yn yr afon. Da iawn chi. Fi'n mynd i roi hwn nôl lan fan hyn. Rwch os ydych chi moyn shout-out spas i chi, a na i gweddi nhw mas mewn eiliad. Da iawn, mae mwy wedi dod mewn. Mae lot o chi'n ymuno heddiw. Reit, y gael nesaf sydd gen i yw'r dyn bach yma. A mae'r dyn yma, na i roi clues i chi, allech chi ddyfalu pwy fi'n siarad. O, mae fe moyn dweud helo. A mae fe'n eistedd ar ben to, mae fe'n gwisgo het wen, a mae 2 goes bren dy fe. A'n aml mae fe'n dweud ho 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 ho. Pwy chi'n meddwl fi'n siarad am fan hyn? Pwy chi'n meddwl sydd â fi fan hyn? Ond, da iawn chi! Jack y Do! Da iawn! Pwy wedi gweithio hwnna mas yn gywir? Thumbs up i chi os ti wedi cael hwnna yn iawn. Gan ni weld. Dim hwnna barod. Rhoi hwn lawr. Mi welais Jack y Do. Gan ni weld chi'n ymuno mewn. Helo, wow! Mi welais Jack y Do yn eistedd ar ben to. Het wen ar ei ben a 2 goes bren. Ho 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 ho. Yn canu ho ho ho. Yn canu ho ho ho. Het wen ar ei ben a 2 goes bren. Ho ho
Elephant pink yn eistedd yn y sink. Hedwen ar ei bennau, dwy goes crunchy, pinchy, pinchy, pink. Yn canu ho ho ho, yn canu ho ho ho. Hedwen ar ei bennau, dwy goes crunchy, pinchy, pinchy, pink. Helo, fawr Elephant pink. Pwy sy'n nesa? Pwy sy'n gwybod pwy sy'n nesa? O, dyna fe Giraffe! Mi welais y Giraffe yn eistedd yn y bath. Hedwen ar ei bennau, dwy goes red, splish splash, splish splash, splish splash. Yn canu ho ho ho, yn canu ho ho ho. Hedwen ar ei bennau, dwy goes red, splish splash, splish splash, splish splash. Wel, dyna mwy ysbryd ydw. Giraffe yn y bath. Pwy byddai'n credu? Dim fi. Dyna ni, dwi'n ylw. Splish splash, splish splash, splish splash. Da iawn chi, helo Giraffe. Mae lot fawr o anifeiliaid fan hyn, dy fi. A ni'n mynd i fynd y nesaf, i ni wneud bach o ddawnsio. Ni'n mynd i fflapio'n denydd ni fan hyn, lan a lawr. A mae lot o anifeiliaid, adar lliwgar dy fi am yr un nesaf, so gael fi weld chi'n fflapio lan a lawr, lan a lawr. Allwch chi fynd yn bach, fel hyn, fel y deryn bach. Neu allwch chi fynd fel y deryn mawr. Lan a lawr, lan a lawr. Dwi'n golli'r mec. Dyna ni. So, da fi weld, mae aderyn, pa yw'r adar yma sydd yn ei fyny? Da fi'n rhoi un ym hoced i. Da iawn. Aderyn, pwy sy'n gallu gweithio mas lliw ar y aderyn yma? Aderyn melyn. I fyny yn y goeden, banana! So fi'n mynd i gael aderyn melyn, i fyny yn y goeden banana, a tro chi wedi banana, fel yna. Chi'n meddwl chi lan yr sialens? Gan i weld. Mae adar lliwgar arall dy fi i gan i wedyn, gan i weld. O, gan i weld chi'n hedfan. Aderyn melyn, i fyny yn y goeden banana. Banana! Aderyn melyn, i fyny yn y goeden banana. Banana! Paid a mynd i ffwrdd, paid a fflio ffwrdd. Paid a mynd i ffwrdd, paid a fflio ffwrdd. Paid a mynd i ffwrdd, paid a fflio ffwrdd. Paid a mynd i ffwrdd nawr. Wlala, cha cha cha, beth sydd â fi nesaf? Pwy sy'n gallu gweithio mas lliw ar y deryn nesaf? Mae fe'n fach, so na i wneud y fyny i chi. Da iawn. Coch. Aderyn coch, i fyny yn y goeden tomato, tomato. Aderyn coch, i fyny yn y goeden tomato, tomato. Paid a mynd i ffwrdd, paid a fflio ffwrdd. Paid a mynd i ffwrdd, paid a fflio ffwrdd. Paid a mynd i ffwrdd, paid a fflio ffwrdd. Paid a mynd i ffwrdd nawr, wlala, cha cha cha. Da iawn chi, yr un ola sydd â fi. Mae fe'n bach hefyd. Diolch i Angela Rain am wneud crochet i'r ein i fi. Aderyn, pa liw hwn? Gwyrdd, helo. Aderyn gwyrdd, i fyny yn y goeden cucumber, cucumber. Aderyn gwyrdd, i fyny yn y goeden cucumber. Gan i weld chi'n hedfan. Paid a mynd i ffwrdd, paid a fflio ffwrdd. Paid a mynd i ffwrdd, paid a fflio ffwrdd. Paid a mynd i ffwrdd, paid a fflio ffwrdd nawr. Wlala, cha cha cha! Da iawn chi, da iawn chi. Yn ymuno mewn aderyn gwyrdd yn gorffen yn gloi y gana. Wla, twyd, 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 twyd. Wel, mae can bach arall dy fi hefyd am adar lliwgar. A fi moyn i chi gwrdd y dau ffrind bach dy fi fan hyn. Ond mae fe'n neud swydd hefyd. Ca fi ddod nagas i chi gael gweld e. O, helo! Mae fe'n dweud helo i blant ar-lein. Helo. Cyfeilliwch bod chi gyd yn joio. Rhowch thumbs up os mae pawb yn joio. Helo, fi'n mynd i wneud shout-outs actually. Helo, John a Will, sorry. Peggy a Clara. Sam a Harry, helo. Hugh, Gwilym a Griffo. Sally. A Mali, ond enwau gwahanol. Harry a Ellis, fi'n credu o Gaerdydd.
Bomi a Mikey, helo i chi gyd mas na. Nancy, Mabli ac Anwen, o mae lot yn ni. William John, helo. Celyn Mair, Erin a Madi, Trevor, helo. Llandew i Brefi, helo, yn dod o bell. Anna a Gairedin, sori. Tanwen, Albi a Daddy, helo. Myfi a Iago fi'n credu, mae sgrifin just yn terrible. Leri a... Sa'n siŵr beth mae hwnna'n dweud? Chwyd nawr. Leri a Rhys. Rhys, da iawn chi. A wedyn ni, Nela Boas, hi guys, Shmai. Elsie a Wilf, Erin a Maddie. Da iawn chi, a mae sy'n joio hefyd. Gwen a Catrin. Ari a Mai, fi'n credu, a Tommy Llew. Helo i chi gyd. Wel, gan i yn, gari fi gwrblwyno. Cofio fel, hwn yw Jim. Helo Jim, mae Jim yn dweud helo i'r blant na i gyd. A dyma, Jo. Ydy Jo yn mynd i siarad ni. Mae Jo yn dweud bod e wir yn mwynhau y sesiwn yma. A mae fe'n flin bod e bron ar ben, ond ni'n mynd i weid helo Jim a Jo. Gaf i droi hwn mlaen nesa. Helo, dau a Derin bach ar ben y to. Oli. Dau a Derin bach ar y ben y to. Dyma Jim, a dyma Jo. Ceri ffwrdd Jim a ceri ffwrdd Jo. Deren ôl Jim a deren ôl Jo. Da iawn, helo Jim, helo Jo. Barod? Dau a Derin bach ar ben y to. Dyma Jim a dyma Jo. Dos i ffwrdd Jim a dos i ffwrdd Jo. Deren ôl Jim a deren ôl Jo. Helo chi'ch doi, nawn ni gael i fewn eto falle. A dweud helo i'r plant. And my kisses, barod. Dau a Derin bach ar y ben y to. Dyma Jim, dyma Jim a dyma Jo. Dos i ffwrdd Jim a dos i ffwrdd Jo. Deren ôl Jim a deren ôl Jo. Helo chi'ch doi, nawn ni hedfan. Maen nhw'n dawnsio. Helo, a hwyl fawr i'ch ddau yma. Da iawn chi. Da iawn. Wel, fi'n credu bod y sesiwn ar ben. Ydych chi wedi mwynhau ymuno gyda ni bore yma? Gobeithio rhowch thumbs up os ydych chi wedi mwynhau. Just couple o updates. Ni yn mynd i ddechrau sianel YouTube gyda'r rhaglenni arno i gyd. So os ydych chi moyn gwylio ar y teledu trwy YouTube, allwch chi wneud hwnna hefyd. Mae dyn ni amser stori cyn gwely fory am 6 o'r gloch. Le byddwn ni'n cael stori a chan. Sesiwn fyrach ond rhywbeth lyflu cyn i chi fynd i'r gwely. Ar ddydd Mercher mae dyn ni cyneuon o gwmpas y piano, sef cyneuon traddodiadol Cymraeg o gwmpas y piano. Allwch chi anfon mewn requests os ydych chi moyn. Dydd Iau mae dyn ni hwy yn gerddi cyn gwely eto am 6 o'r gloch. Ac ar ddydd Gwener mae dyn ni amser stori am 10 y bore. So, os ydych chi moyn i mynd mewn dy reina, just dewch i'r tudalen Facebook, a bydden nhw hefyd yn mynd ar i YouTube nes ymlaen. Os oes unrhyw syniadau o gwbl o bethau hoffech chi weld o bod ni, na i weid hwn yn Saesneg, if there are any ideas of anything that you would like to see on the channel, let us know, because we can accommodate you. Allwn ni helpu mas a wneud unrhyw beth o gwbl. Ni'n hefyd meddwl wneud content ar gyfer y plant hun. So bydd hwnna falle yn dod nes ymlaen. Ond os oes unrhyw syniadau, fi hefyd yn meddwl falle di llun bydde fe'n all request Monday, so anfonwch mewn cyneuon chi'n hoffi, allai ganu nhw i chi wedyn. So nawn ni weid hwyl fawr ffrindiau cyn i ni fynd, nawn ni wneud hwn. Dim hwnna, barod. Pam chwilio hwn fawr? Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau. Mae'n amser dweud hwyl fawr cyn y dwylo. Twrwlwra bantani, bantani, bantani. Twrwlwra bantani. Mae'n amser dweud hwyl fawr. Ni wedi dweud o'r Jack wedi bod am yn ergor barod. Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau. Mae'n
amser dweud hwyl fawr cyn y gwyla. Twrylwra bantani. Bantani, bantani, twrylwra bantani. Mae'n amser dweud hwyl fawr. Hwyl fawr! Hwyl fawr i chi gyd, diolch yn fawr iawn am ymuno â ni heddiw. Nawn ni gweld chi rhywbryd yn ystod yr wythnos. Hwyl fawr! Oh, sorry.